Buenas tardes, les voy a hablar sobre los focos de auscultación. Los materiales que vamos a utilizar para este examen es una habitación silenciosa y el fonendoscopio. Los ruidos anatómicos son zonas donde se debe colocar el fonendoscopio para poder escuchar los ruidos cardíacos. Existen 5 focos de auscultación cardíaca, que es el foco aórtico, que se localiza en el segundo espacio intercostal. El foco pulmonar se localiza en el segundo espacio intercostal izquierdo. El foco aórtico accesorio se localiza en el tercer espacio intercostal. El foco tricúspide queda entre el cuarto y quinto espacio intercostal derecho. El foco mitral se localiza en el quinto espacio intercostal izquierdo. A continuación, en el paciente vamos a realizar la toma del foco aórtico. Nos colocamos el fonendoscopio y ubicamos el segundo espacio intercostal, que queda más o menos más abajo del esternón, a la altura del corazón. Aquí se pueden escuchar unos ruidos claros y bien definidos, pero son cortos.